eftir. Það var líka mjög gaman að sjá þig. Ok, svo geturðu sagt okkur eitthvað svona smá frá þér? Ég er fædd í Reykjavík 1965. Fór í Austurbæjarskóla, fór í Hagaskóla, fór í MR, fór í Kvennaskólann og endaði svo í kvikmyndanámi í London. Hef alltaf haft ágætan áhuga á bíómyndum, kannski ekki þannig að ég mig grunaði að ég færi að vinna við þær alveg frá upphafi, en ég var mjög spennt alltaf að fara í bíó og safnaði bíóprógrammum sem voru til í gamla daga. Gaf þeim alltaf einkunn, skrifaði einkunnir á bíóprógrammin. Ekki mikið að marka þær, en það var gaman að því. Af hverju ákvaðstu að vera klippari og svona hvaðan kom áhuginn? Það er svo margt í lífinu sem ég held að maður ákveði ekki. Það er bara einhvern veginn maður leiðist þangað og það gerist. Ég til dæmis fór ekki í kvikmyndanám til að læra klippingar. Ég fór til að læra kvikmyndatökum. Mér fannst það mest spennandi að verða kvikmyndatökumaður. En svo bara gerist lífið og hlutir og tímar sem ekki henta og svo framvegis. Og þannig fann ég leið mína inn í klippiherbergið. En ég er náttúrulega kolféll fyrir þessum prósess mjög snemma og hef alveg ofboðslega gaman að því að vinna við klippingar. Ertu með einhverjar ráðleggingar fyrir þá sem eru að byrja og vilja komast lengra í að verða klippara og í kvikmyndabransanum? Já, eitt verður að skiljast að tímarnir eru aðrir í dag en þeir voru þegar ég var að koma inn í þennan bransa fyrir 30 og eitthvað árum. Þá var ég að stíga minn fyrstu skref og tímarnir eru aðrir og kannski dálítið erfitt að gefa ráð annað en bara vera hugrakkur og fara og tala við fólk, tengjast fólki og svo þegar þú ert komin inn, þú ert byrjaður að klippa, hvort sem það er að reyndar á tölvu heima hjá þér eða í vinnu eitthvað staðar, að bara njóta þess og hafa gaman af því. Og ég segi ofta að það sé ofsalega mikilvægt að taka umræðuna og þá á ég við að þegar þú ert að klippa, af því að kvikmyndagerð er aldrei einstaklingsvinna og ekki neinu stigi er kvikmynd einstaklingsvinna. Hún er alltaf hópvinna og það er rosalega mikilvægt að virða hópvinnuna af því að þannig verða kvikmyndir bestar þegar fólk vinnur saman. Og þannig að það skiptir máli að vinna vel saman, taka alltaf umræðuna, ef það er eitthvað óþægilegt, ef það er eitthvað sem er að trufla þig, taka það á umræðu, tala það strax. Þótt að sé ekki kannski lausn á því 1, 2 og 3, að þá eru samt allir með þessa hugmynd í, eitthvað staðar á bakvið heilan, að það þurfa að sinna þessu verkefni. Hvort það er leikari sem átti erfiðan dag eða sena sem gengur ekki upp eða plotthól í myndinni eða hvað það er, maður þarf að vera óhræddur við að ræða hlutina. Er einhver munur á að vera klippari í Bandaríkjunum og á Íslandi? Nei, í rauninni er engin munur á því. Á vinnunni sjálfri. Það er engin munur á því hvernig þú vinnur verkefni, hvernig þú reynir að vinna sögu og karaktera og fá tempó á myndir, í samvinnu við aðra náttúrulega. Það er engin munur á því og heima, nema bara verkefninu er stærri þannig að það er meira fólk. Svo bara því miður eru launin miklu hærri, ekki því miður, ég er mjög ánægð með það, en það væri búið gaman að við ættum styrkari grunn heima. Hvernig komstu á þann stað sem þú ert á í dag? Ég vildi óska. Hvernig komst ég á þennan stað sem ég er í dag? Aftur. Það er náttúrulega alveg ótrúlega margar tilviljanir sem gera það verkum að ég sit hér í dag. Ameríku-ævintýrið, ef það má kalla það, hófst með því að ég fór með Baltasar Kormák. Við fórum að gera, reynda fyrst mynd sem heitir Inhale, svo gerðum við Inhale, svo gerðum við Kontraband og svo gerðum við pilot fyrir, ég held HBO og þetta unnum við í Ameríku, þannig að þá fór maður að kynnast fólki þar og ég eignaðist vinkonu sem er klippari og hún kom mér í kontakt við agentinn sinn. Er fólk með agenta sem á íslensku heitir umboðsmenn, þannig að hún komst mér í samband við umboðsskrifstofu sem er með klippara og alls konar kvikmyndagerða fólk og leikara. Og þannig í rauninni byrjaði svona velti stóri steinninn. Þegar umboðsskrifstofan var komin að þá
fór hlutir að gerast. Ertu með eitthvað svona uppáhaldsverkefni sem þú hefur unnið á? Ég nógu heppin til að það nógu að gerast ennþá, þannig að uppáhaldsverkefni mitt alltaf það verkefni sem ég að vinna þá og þá stundina. Einfaldlega vegna þess að ég verð svo heltekin af verkefnum sem ég að vinna við, að það bara kemst voðalega lítið að þegar maður að hugsa eitthvað. Það það eina í rauninni sem ég hef gaman af, það það sem ég að vinna í dag. En ég meina það að sjálfsögðu hafa nokkrar myndir haft mikil áhrif á minn feril, ef það má segja sem svo. Og þá Mýrin til dæmis ein, sem íslensk kvikmynd sem var framleidd af Blue Eyes, John Wick og svo var það hreinlega held ég Shang-Chi, sem svona stóru myndirna sem veltu einhverjum steinum. Já. En svo talandi bara eins og Marvel, hvernig það að vinna með Marvel Entertainment? Það bara rosalega gaman og þau gera sér kannski betur grein fyrir því en flestir aðrir, þetta allt samvinna. Það rosalega mikil samvinna og maður mjög vel involveraður í öllu ferlinu sem frá tökum. Þetta heilmikið sem gerist áður en kvikmyndir fara í tökur. En það mjög gaman. En þetta mjög stórt batteri og kannski aðeins öðruvísi dýnamík heldur en maður vanur. En virkilega gaman. En svo náttúrulega, þú veist, tengast þessu rosalega mikið af ferðalögum. Ég var til dæmis föst í Ástralíu í heilt ár með Marvel út af COVID. En samt, ég hafði aldrei ætlað mér að búa í Ástralíu, svo ég bara búin að búa í Ástralíu. Þannig að það ýmis ævintýri sem maður getur lent. Hvað manneskju lítur upp til hver fyrirmyndin? Ég svo leiðileg, mér einu manneskuna sem ég lít virkilega upp til. En það til dæmis eins og amma mín, Judith Júlíusdóttir, sem dó á síðasta ári 100 ára gömul. Ótrúleg manneskja og ótrúleg lífsviðhorf. Vegna þess að kannski það sem skiptir rosalega miklu máli líka sérstaklega. Þegar manni gengur vel, það að muna þessi góðu gildu lífsviðhorf sem í raun að sinna sjálfum sér, skulda engum og vera bara í góðu standi, fattur þau. Þau gleyma stundum þegar maður komin í einhverju svona hringiðu í útlöndum og finnst maður kannski verið eitthvað rosa skvísa og þá bara gott að hafa eitthvað sem að þú veist fær maður til að muna hvað skiptir máli í lífinu. En amma mín rosalega mikil fyrirmynd. Önnur kona Jóhanna Kristjánsdóttir sem líka dáin því miður og var blaðamaður og á Íslandi og var alveg ótrúlegur skörungur, merkileg kona. Hún ferðaðist alla heima og var í rauninni okkar helsti sérfræðingur í málefnum Mið-Austurlanda og bara var rosa klár og ég held að ég hafi pínulítið lært af henni að óttast ekki. Þú veist, þegar maður fer til útlanda og veit ekkert hvað að fara að gerast, maður að fara að vinna við eitthvað sem maður hefur aldrei hitt fólki sem maður að fara að vinna með og fara að vinna á eitthvað verkefni og svo það, ég held að Jóhanna Kristjánsdóttir hafi alltaf hjálpað mér að losna við óttann sem fylgir því að fara svona alltaf út í óvissuna. Eitthvað svona framtíðarverkefni sem þú ert að vinna og sem við megum vita um? Já. Ég núna að vinna að klippa mynd sem heitir Bullet Train og með Brad Pitt og fleirum fullt af mjög flottum leikurum. Aaron Taylor Johnson sem var í Kick-Ass myndunum. Hann bara orðinn fullorðinn núna. Hann lék strákinn í Kick-Ass og rosa flotti leikarar. Þannig að það mjög spennandi. Bullet Train kemur út í apríl. Hvaða tegund af myndum finnst þér svona skemmtilegast að klippa? Það alveg á hreinu að ég hef dálítið fest í því sem kallast actionmyndir, svona slagsmálamyndir og ég hef mjög gaman af því. Mér finnst það mjög skemmtilegt. En auðvitað bara mest gaman að vinna með góðu fólki. Það náttúrulega, þú veist, þegar þú eyðir löngum dögum í vinnunni þá viltu gera það með góðu fólki
En þannig að í rauninni held ég að það skipti mig ekki stærstu máli hvernig myndin er, bara að fólki sem þú sért að vinna með sé gott og gilt. En já, ég hef aldrei prófað að klippa hryllingsmynd til dæmis. Þannig að kannski langar maður að gera það. Og ég hef heldur ekki klippt dans- og söngvamynd. Þessar 2 sjangra á ég eftir. Sem hvað finnst þér að sé kvikmyndahátíð tileinkuð konum í kvikmyndabransanum? Það er bara stórkostlegt. Algjörlega stórkostlegt. Og skipta máli að bæði bara gera konur í bransanum og verkin þeirra sýnileg og aðgengileg. En svo er líka bara rosalega fínt og hvetjandi að hittast og klappa hver annar á bakið því að það er kannski færi. Og ég er líka mjög stolt. Ég fékk viðurkenningu frá Feminist Film Festival. Ég er svo stolt af þeirri viðurkenningu. Það gerir mig svo glaða þegar ég hugsa til þess. Það var rosalega gaman að hitta ykkur. Sömuleiðis. Já, Einu sinni takk fyrir. Þetta verið heiður að fá að tala við þig. Bara getur í framtíðinni. Já, vonandi getum við fengið að vinna meira í framtíðinni og kannski hitta þig in person. það væri yndislegt. Algjörlega, við finnum út úr einhverju. Yes, Já. en annars bara heyrist þig og sjáumst